Ya tabi bala peninga selamat betemu baru kitai lalu begulai ba ensera ti baru mega au iya nya ensera damu. Nadai jaku bukai aku peninga kelimpah ari minta ampun au ba amat ngagai bala kita kelebih agi subscriber channel tu laban udah kelalu lama ga aku nadai mantai ka kita ensera baru ba channel Penyurai Rindang tu. Ti ngenang ketegal penanggul iya da peninga lembau aku ke nyebut ditu. Nyadi sebedau aku tu nerus nyerita ke ensera damu dia da aku tu deka meri besai terima kasih ngagai menyadi kitai ti ngela diri iya nya kertas kulit laban udah ngemendar ke aku nusi ke ensera dikarang iya. Nyadi ensera damu tu kala udah dibantai ke iya. Ba media sosial iya nya ba Facebook suba dah ninga. Lalu enggau nya mega nama tauka menua sereta pendiau ti bisi bansa leka ensera namu tu nya tadi nadai besangkut paut enggau sapa sapa semina dikena kitai nyadi pemerindang kitai dah ninga. Nya pulai ngagai ensera kitai uhh damu tu. Ensera Damu tu da peninga endang iya bisi mega bekait cherita enggau ensera ke udah ditusi aku sebedau tu dah bepun ari ensera tiga menyadi suba au nya ensera uhh siti agi nya ensera menyidi enggau ensera maja mega bisi. Nyadi ngambi ke enda lama ba pun tu dah aram kitai dah mending baka ni ko gaya pun ensera Damu. Tu dah ba tusun ti iya keterubah. Nyadi da peninga dulu kelia bisi menua siti ti chukup iya endang tampak rita jelai nama. Au iya nya dikumbai menua Batu Burak. Menua Batu Burak tu nya rambau nya kelia nadai orang enda muji pemanah adat orang di menua nya sereta rampa menua nya mega. Lalu pia mega nadai orang enda ngerika menua nya. Ba pengaya, pengeraja reta tengkira au enda ibuh disebut agi nyau ka ninting pintu ne mensia ke diau ba rumah panjai menua nya endang tau kai datai ari purih orang ke seranta. Sigi enda bini pangan diri da peninga. Tang meh kenyau ari berapa taun ke udah lalu. Dia da menua Batu Burak tu tadi dah. Balat amat dituntung penusah. Enda nemu nama enda kini pengawa ti udah bisi salah besai da dikereja ke sida ti ngujung ke tau nyadi baka nya dah. Macham leman penyakit ngelekai naban ke nyawa mensia utai tanam da peninga enggau utai ditupi amat ngeransi diempa kemarau enggau penyakit. Rumah panjai mega suah kena serang munsuh keresa enggau reta tengkira sida nyau abis ditaban ke munsuh. Penusah nyau enda nemu badu majak datai nuntung sida iya. Macham kenu ku chara udah dipenyadi kena ngintu menua nya enda tinggal mega dipegawai ke tang meh. Menua Batu Burak tetap nadai ga bisi berenggut nanda ke deka berinsur pulai manah baka selama. Ba maya nya da peninga bisi siku anak tuai rumah iya ke tuai ke lelaki dah benama Jelian. Enda berasai ke jelian tu nyu nurun bejalai ngagai siti endur ke dikumbai sida iya dia ne Bukit Chelum. Bukit Chelum tu kenu ku ensera bukit ke beberita pama tu peninga. Suah endur orang nampuk da beniat bepinta ke utai ba antu ke ngibun bukit nya. Jelian tu dah peninga udah mega iya tu bebini ne nyadi bini iya benama Imah. Tang seduai iya lalu beda bisi anak sekumang ke udah jadi. Lebuh ke jelian nya tadi ke nurun ngelawa Bukit Chelum nya kin dah nadai iya tu tadi. Madah ngagai bini enggau sida iya sebilik. Semina iya nya tadi ke madah deka beburu ngasu aja ngagai sida sebilik. Au nya alai nadai meh sida nya nemu kini ke tunga kuing pejalai jelian nya ke bendar iya. Datai deh di kaki bukit, jelian tadi lalu terus ngemajak kediri nanjak bukit chelum nya. Belabuh hari pagi sebedau iya ke ngenatai kediri ba tujung bukit lebuh hari nyau udah sabung silau nyerumba lemai. Nya meh tudah tadi nyu berumban ka ngiga palan ke suah didinga iya nyadi ke buah mulut mensia mayuh ngelama tu. Palan ke disebut sida iya nya enggau nama Langkau Kara Mati. Langkau Kara Mati tu enda peninga endur ti iya suah alai orang beniat meh. Bisi iya nya ke tadi mujur ga bisi ga mega sida ke sekeda nya puntan deh. Nya kebuah jelian tu mutus ati iya deka beniat ba bukit nya taja mayuh cherita ti. Kala ngerimas pending iya madah ke endur nya chukup iya berantu. Tang meh jelia enda ibuh ke semua cherita orang ke bekaul enggau bukit nya. Nya tuai umur aku tu udah. Bedau meh aku tu kala meda utai ke benama antu. Pia ruku anak ati jelia ne bejaku lebuh iya ke duduk nyandih belelak ba tunggul siti. Pengudah ti ngetu belelak enda lama ngelenyauka ikat dia jelian mupuk angkat baru ari penyumajak petang sepetang. Kemuas sesegap begiga ke palan langkau ke ram ati nya dia jelian tadi nyu pengujung iya ne tang bisi meda senaya api tunga ari mua iya. Chechelai. Datai ari langkau siti. Nama nya bisi langkau orang nya din. Pia ku Jelian bejaku kediri. Manah aku tu nyekit nanya orang ke bisi dia da dini enda alai langkau ke ram ati. Pia da ku Jelian bejaku lalu berumban nyingkang ngelawa langkau nya. Au lama agi semak agi ga iya nyau ka ngenatai kediri. Iya meh udah semak dia uhh Jelian tu tadi. Ngenung iya. Meda peninggi tanjung langkau nya. Kira nya tinggi agi ke ari iya ke bediri da peninga semuti ke ulih ditagau jari iya gelegar tanjung langkau nya. Apu raya ke peninggi langkau orang tu. Sapa ke diau ba langkau meninggi tu. Pia da ku Jelian bejaku seraya ke nyengau ke ari tanah. Ui ni kita. Jadi langkau kita wai. Enti jadi ambi ke kaki aku tu nyingkang lalu niki. Enti enda awak ka aku nikal ga. Ku Jelia nyapa ari tanah tadi. Dianti iya nadai ga orang nyaut au nimbar ari dalam langkau nya. Enda puas ati iya nya tadi dia Jelia ngangau baru ga kedua kali. Nadai ga orang nimbar iya da peninga. Nama sigi nadai orang ngibun langkau tu. Ku iya tadi bejaku dalam ati. Kemuas iya dia jelian tu telalu niki kediri ngagai langkau nya. Datai iya ba tanyu peda iya pintu sigi udah meruan ke lelenga. Nya tudah ti belubah nyingkang ke kaki iya nuju mua pintu. Ba mua pintu tadi dia da jelian nyenguk kepala iya ke dalam mimit nguji deka merati ne meda gaya utai ba dalam langkau nya. Nang mukai dia tekenyit tudah tadi ukai je jena ne lebuh iya tepeda kaki tuai orang siku duduk nunga teluk dinding melakang ke iya. Nya meh tudah jelian tadi nyau nyerauh baik. Kelalu tekenyit tang meh beguai tu udah mampur mulut diri keketar tubuh bai kelalu tekenyit meh nya pucat tudah mua tama uchu jelian tama kitu ditu tua betunga mua berandau enggau pangan diri anang takut anang nangi. Aku meh orang ke bempu langkau tu. Pia ku ketuai nya ngangau ke tudah jelian. Ngenung jelian da peninga ninga jaku orang nya tadi tu. Kati ku iya tau ngelala nama aku. Madah kediri ngagai iya pan aku tu lalu enda. Ku jelian tadi bejaku dalam ati ninga ketuai nya ngasuh tama. Iya enti lalu berubah tama mimit lalu ngenuduk kediri ba tisi mua pintu. Anang duduk dia di uchok kitu ka agi mali duduk ba mua pintu nya. Pia da kuak tuai nya bejaku enggau Jelian. Udah nya baru Jelian tadi lalu ngelansat begadai-gadai kelebuh agi. Aki tuai nya tadi lalu berubah mega angkat kediri ne udah nya nguing ngagai Jelian kia. Dia Jelian meratika kaki aki tuai nya tak enda berindik au begeledak langkau nya. Tang melepo. Ujung sirat tekalung ke dikena iya nya aja ke bisi dipeda Jelian tadi nipas tikai bemban. Jari kanan aki tuai nya bisi dipeda iya megai tungkat kayu siti. Lalu mua iya mega enda tentu nyengala dipeda deh laban diselapuk ngena kain ke nyau udah luya dah sereta chelum. Semina ke bisi dipeda mata iya ke ngerung da peninga petuai tadi sereta burak ambis leka mata nya deh. Au nadai leka mata chelum dipeda jelian. Sapa ditu udah aki? Ku iya merani kediri nanya. Aki tuai ti enda ga lalu nyaut semina benemuh aja. Nama aku ninga kita ba menua Batu Burak nya din balat amat dituntung penusah. Tanah kusi penyakit majak nyadi mensia penyau bejurut ke mati diserang munsuh. Semuti ke enda ninting hari kita nya din. Bisi endar ulah kita ba menua nya alai sida Petara balat enda malik ke mua. Ku aki tuai nya nanya Jelian. Temati kutu ku Jelian meninga ninga jaku aki tuai nya. Kati ku enda ne mimit pan iya nya tadi lalu bedau nusi ne ngagai aki tuai nya bekaul enggau menua iya. Tang kati ku aki tuai nya. Tau tak temu iya memagang utai ke nyadi ba menua sida Jelian. Nya meh ake kebuah aku ke belelang kitu, ku Jelian nyaut aki tuai nya. Laban enti ke deka beniat minta tulung ari bala antu ke ngibun bukit tu, pia dok aki tuai nya nanya Jelian. Nya padam sedu ga Jelian tadi ninga tanya aki tuai nya. Tang ngena endar ga munyi tanya ke tuai nya. Au sekira ke pia meh tuju pejalai aku tu kitu pia ko Jelian. Au nimbal tu tadi nyuka ngai nyadi da. Tuju dek ke beniat laban ke deka minta tulung nya pengawa ke betul. Tang ba sapa dek ke deka minta tulung nya bisi salah mimit. Nya ba penemu aku uchu. Ku aki tuai nya bejaku enggau Jelian. Nadai jalai bukai ga aki miring begawai udah ga kami serumah. Tak lalu ga Petara enda ibuh ke sampi kami. Petara ga enggai kiruh ka penda minta tulung ari bala antu mih aku. Ku iya nimar. Aku ke ringat ga munyi tudah tuai ke bejaku nya tadi. Au meh enti udah jaku deh munyi nya. Nadai bantah ga ku uchu. Kepenudi aku nanya tu kati amat mutus ati deh deka minta tulung ari bala antu Bukit Chelum tu ditu. Ku aki tuai nya nanya iya baru. Jaku aku endang tetak ke dabai nadai batak asul pia ku Jelian nadai kekurang nyaut ngagai peninga. Barang ku deh meh. Tang aku enggai enda bisi jaku deh dinga deh. Aku enggai enda nangkan deh dulu uchu. Pama deh udah nyanggup diri ngaga sempekat enggau sida. Enti mesti sanggup nerima nama aja utai ti deka nyadi dudi hari ila. Enti sempekat nya udah dipenyadi nesal dudi udah nadai reti agi pia dok kaki tuai nya nengkan jelian. Munyi ke aku tadi, aku sigi enda matap pulai jaku aku. Nama aja peminta sida sigi aku turut ke aja. Amat meh menua aku nadai dituntung pemerinsa agi, ku Jelian nimbal aki tuai. Barang ku dik meh dik ga udah bejaku munyi nya pia dok aki tuai nya bejaku baru. Au nyadi aki tuai nya tadi lalu mai Jelian pansut ke tanju dulu. Dia iya lalu madah ngagai Jelian. Legi bai deh sempun siti. Udah nya dek niki ngagai tanah landai ba tuchung nyin. Datai din dek deka tetemu ke pun kara tiga iti. Duduk aja deh ba tengah-tengah antara pun kara nya. Ba niat dia meh deh. Tang sebedau mata panas angkat pagi pekila, dek enda tau enda mulai kediri baru. Enti enda, dek deka tesat ba endur nya lalu nadai ulih pulai agi. Ku aki tuai nya madah ngagai Jelian. Nadai nganti lama, dia Jelian lalu nyapai sempun siti nyadika tenggau jalai iya niki ke tuchung ti paling tinggi ba bukit nya. Jelian tadi penalu nujah kampung nengah pemetang malam. Aki tuai tadi semina merati ke jelian aja nyentuk ke nadai dipeda iya ayas agi. Alah laban pengingin ati. Pemedis dudi hari nadai dikenangi ke agi. Iya ku aki tuai nya jaku sebedau iya ngelesap kediri. Langkau iya nya tadi nyu nadai dipeda agi. Nyu ngenang kejelian nya tadi da pedinga pen baru mega udah natai kediri ba endur ti dipadah ka aki tuai nya tadi. Ba dia nya iya bisi meda pun kara tiga iti ke besai-besai. Nyadi penyelai pun kara nya da peninga dan iya tadi bejantil enggau pangan diri lalu ba tengah-tengah pun kara nya nadai dipeda utai tumbuh. Uhh tu meh endur ku aki tuai nya tadi ku Jelian tadi jaku lalu bejalai ngagai tengah pun kara nya. Sempun lalu diujak ke ba tanah Jelian pen lalu ngenuduk kediri petipan kaki. Oh ni kita antu ke ngibun menua tu. Datai kitu ngusung aku. Aku datai kitu laban deka minta tulung pandung ari kita. Tara udah ga melakang ke mua ba aku. Nya alai aku kitu enti minta bantu ari kita. Ku Jelian nyapa madah ke sebana diri. Peda nadai ga utai nyadi. Bisi nyelai. Aku deka mai kita nanggam janji semekat nyema kita sanggup nulung aku. Peminta kita sigi aku turut ka. Pemilih kita utai ke deka kita. Ambi aja ni bagi dikinginka kita, ku Jelian bejaku. Badu iya ke bejaku ke munyi nya da peninga dia ari penyelalu kudi nital penyelu nyamba tanah semak kaki iya dia. Benung Jelian kena ngadang. Dia da siti panchar kilat tadi pen lalu nyambar kening iya ngujung kening tudah Jelian tadi balat amat bakal bekau angus. Jelian tadi pen lalu tuntang luput dia enda nemu diri agi. Au nyadi diatu da peninga kitai nyau ngenang semilan bulan pengudah Jelian ke pulai ari nampuk meniat ba Bukit Chelum. Ba maya tu dah ujan jelan iya pengelebat ngemasah ke menua Batu Burak. Ujan berunggu enta deh enda peninga seminggu udah lalu utan nadai gaya deka ngetu ne. Langit dipeda semampai petang. Mata panas udah lama enda ngayan kediri lalu maya tu mega ba rumah panjai nya din bisi didinga nyawa bini Jelian ke benama Imah tadi benung sedana ngenat ke pemedis diri ke deka beranak. Nyadi Jelian maya tu da peninga benung duduk ba mua penyurai insap daun kentu ke baru udah dituchur iya nya tadi pisit amat asap iya disirut ke iya. Enda lantang meh pendiau iya nya tadi deh ati. Ninga nyawa bini ke madah kediri pedis belama. Au enda lama udah nya dinga ko munyi nyawa anak mit ada ngekal nya ba. Naka pengaga meh ati tudah jelian da peninga. Baru deka angkat tudah jelian tama ke bilik deka meda anak iya. Tang meh nama mukai kilat pen lalu manchar tama nengah lubang pelua. Dinga ko sida ke indu ba. Dalam bilik ke bisi dalam bilik nya din tadi tak nyau begau didinga iya. Iya nya tadi pun berumban belanda ke bilik ke laban ke deka nemu nama utai ke udah nyadi. Baru datai ba mua pintu tudah jelian peda siko ari bala sida ke indu tadi tak belanda landa pansut ari bilik. Nama meh utai tu pia da ku iya. Nyenguk iya ari. Pintu bilik peninduk. Dia iya meda bini iya benung mangku anak seduai iya. Laki anak tu wai, pia ku Imah. Madah ngagai Jelian. Dia Jelian lalu mansang deka ngerendut anak iya nya. Bejimat igat anang udu, ku siku ari ne tuai orang dia tadi bejaku enggau iya. Ne lapa deh, ku Jelian nanya. Peda dih empu meh. Enda kala aku meda utai ngenyelai nya, ku indu tuai nya nyaut. Enda nyamai ga ati Jelian tu ninga saut indu tuai ke munyi nya. Dia iya lalu nyilak ke kain ti kena malut anak iya nya. Nya meh tudah Jelian tegepang meh malat nya ninga meda utai ke bisi dalam balut kain nya. Lama iya enda bemunyi. Anak mih siku ti agi bebalut darah tang mih nadai bekulit. Nadai leka mata, nadai pending, nadai dilah lalu nadai mega batang hidung. Tas muti ke bisi lubang mit dua iti ke alai anak mit nya ke enseput enggau lubang nyawa iya aja. Nadai utai enda ngenyai nya gamal. Au anak mit nya tadi. Enda lama udah nya nama mukai dinga jelian Todong Kakah ketawa. Nya meh bini tadi dah peninga ngenung enggau bala indu bukai tadi dah meda ulah jelian ke baka nya. Tu meh ketanda sempekat aku enggau sida antu ba Bukit Chelum udah dipenyadi. Udah tu ila badu agi kitai ba menua Batu Burak tu ngasaika pemerinsa. Pia da ku iya bejaku lalu engkakah ketawa baru peninga. Tudah Imah tekenyit iya ninga jaku laki iya Jelian ke munyi nya. Iya nama jaku dek tak lain endar dah anak. Nama pengawa ke udah digaga dek. Pia da ku apai Jelian tu nanya. Lebuh iya ke baru nyenguk ba mua pintu. Ih enda nemu kita. Ila kita meda. Dipadahka aku diatu. Enda meh kita mereti utai ku aku. Pia da ku iya nimbal apai. Kenyit apai tuai nya tadi ninga jaku serut jelian ke bangat kasar baka nya ne. Au tan nadai kala sekali jelian tadi nyaut iya munyi nya ngelama tu. Iya nama main tak nyahut apai munyi nya. Mali ti nyahut iya manah-manah. Ku Imah bejaku lalu nganu tudah Jelian. Au sida ke bukai nama munyi meda ulah Jelian ke baka nya deh peninga. Enda ibuh nimbal deh. Jenuh aja deh dia. Pia ku iya ke ngenchak ke bini iya. Padam setu ke tudah Imah deh peninga laban jaku Jelian nya. Jelian tu nyemerening mua anak iya ke agi dikerendut ke iya meh nya. Sempekat udah dipenyadi belabuh hari sehari tu menua Batu Burak deka tampak rita jelai nama baka dulu kelia. Ku iya bejaku lalu ketawa. Ambi anak mit tu tating ba sungai ja din. Nadai aku nemu nguna anak mit ke enda nyadi mensia baka nya. Ku iya bejaku seraya ke nyua anak mit nya ngagai siku ari ulun sida. Apu ngai nyadi dek ngaga uchu aku baka nya. Timpang baka nya pan anak mit nya tetap anak dek meh, ku apai iya bejaku merak uhh Jelian tadi. Jai manah anak tua meh nya wai enti dek ngai awak ka aku aja ke ngibun ngintu iya, ku Imah ke merak. Aku enda nerima utai enda nyadi baka nya dalam bilik aku. Ukai purih aku nya. Wai diatu anak nya. Pia da ku iya merak Imah. Lalu nya liat ati tudah Imah ninga dia iya lalu angkat deka ngambi anak mit nya ari ulun sida. Meda baka nya jelian pen lalu mansang lalu masung tudah Imah. Ni ga penega tudah Imah da laban ke baru udah beranak ukai nya telaban ke pengering jelian. Buai sungai kin diatu. Sapa kita berani ngambi anak mit nya, iya aku bunuh legi. Pia da ku Jelian, jaku ngering diri nyau besintak ke ilang ida peninga. Amat siku pen nadai meh berani deka mansang ngambi anak mit nya ari jari ulun sida Jelian. Imah tadi nyu nadai daya agi deka ngelaban. Nya ba aja meh tudah tadi meda anak ke dikandung ke iya semilan bulan ba dalam perut. Nyau diasuh laki iya dibuai ke sungai ketegal anak mit nya ke menawa pendiau. Rerauh tudah tadi enggau sesabak ngira diri deka nguji ngagai ulun sida iya dah tang nyau dirit jelian pulai baru ga ke bilik. Anang muai anak aku beri ka aku kitu anak aku nya. Kasih ke iya. Ukai nya nemu utai. Ambi anak aku nya apai uchu dek nya. Pia meh ko leka sabak tudah Imah. Meda baka nya dia apai Jelian tadi baban deka ngambi uchu iya ari ulun sida. Tang meh Jelian ada lancat agi alai iya ke engkechit lalu diruntut iya berang tudah apai tuai nya. Ambi meh. Pepat aku berang da lagi. Enda ibuh ka luba-luba deh. Pia aku jelian. Bejaku nunjuk ke apai iya ngena ilang ke agi dipegai iya maya nya. Ti bunuh aku meh da lagi pama dek berani nginsit ari bilik tu. Ila dek beranak baru ibun meh ila. Nya ukai anak aku, anak antu nya nemu dek. Ku iya merak bini iya Imah. Nyekuring ka tudah mata jelian ti merening Imah ba pedis ati iya. Iya lapa dek agi degi dia. Nah ninga dek jaku ku tadi. Sada aku pening dek nya legi awak ke tuli. Buai jauh ku lukin awak ke jelu makai iya. Ku jelian merak ulun sida iya nya. Ninga jelian nyau majak merak ka penda ulun sida nya tadi pen mupuk. Nurun ke pendai gin. Au datai ba pendai dia da ulun nya tadi lalu muka tanchang tali perau sebedau iya mupuk bekayuh kulu gin. Au belai ga ai mata tudah tadi lebuh iya ke merening uhh mua anak mit nya neh. Sinu ke enda sinu da pama pasebut ke anak mensia taja pa menawa pendiau baka nya da peninga. Au bekayuh meh tudah tadi ngulu sungai Batu Burak. Nyentuk ke datai ba seradak menua nya. Au pengudah ke nyangkai ke perau lalu nanchang ke tali, iya ngerendut anak mit nya tadi bejalai tama ngagai kampung puang kin. Datai ba siti sungai mit dia iya lalu ngetu. Kasih udu medi deh anak. Bedau ngelala dunya udah asuh apai di buai. Hah, enda nama meh utai ke udah makai untak apai ti nya ngasuh iya bangat kempang ngaga diri baka tu deh nak. Ku ulun nya bejaku merening mua anak mit nya. Au mansang iya tadi ngagai tebing lalu ka disepuh ke iya ngagai dalam ai. Tang meh nya teganyal peninga iya tadi enda nyadi. Unda aku kempang munuh deh anak. Ku iya bejaku lalu mai anak mit nya niki ke tebing baru. Datai ba tebing, dia da ulun nya tadi nyintak duku iya lalu dipantap ke iya kayu mit ke bisi dia deh. Lalu digaga ke iya langkau mit siti ba atap ke daun buan. Lalu disilup diserurai iya memanah ambi ke enda tuduh. Beketu aja meh aku ulih nulung dek au bai aku pulai sigi enda ulih minta ampun aku anak. Semadi amat ati tu ninggal ke dek kediri-diri ba kampung ditu. Arap ke Petara semampai ngemata ke dei. Ku ulun nya bejaku nyabak sesikuk da peninga seraya iya ke ngeleka ka namin nya ba langkau ke baru udah tembu digaga iya nya tadi. Mupuk aku anak mupuk ku au, ku iya bejaku lalu belanda penapat ngelawa perau nya kin enggau sabak meh tudah tuai bekayuh au mulai kediri ke rumah panjai nya kin. Au ngenang ke lemai nya ba rumah panjai Batu Burak Serengkun aja nadai didinga nyawa nembiak ke suah tachuh maya malam hari belanda sebelah ruai jenuh ngibun bilik diri empu. Nyadi ngenang ke jelian tu agi sesindau ba tanjau. Sida sebilik siku penadai mibuh ke iya. Imah tadi au bini iya lalu bedau ngetu nyabak ke nyau ditarik da peninga. Entua Imah dua iku nya sama bela nyabak mega ngenang nasit uchu diri empu. Tulah dila jelian ngaga darah getah ti empu ke baka nya bisi penulah dila ingat ke dek jaku indai ditu. Pia ku sabak indai jelian empu. Asal leka jaku pun nadai meh jelian tu ke nimbar. Aku enda peduli ke penulah diri. Udah tu, orang serampung menua deka bebasaka aku, bebasaka Jelian. Ku iya bejaku kediri empu ba tanju nya dia. Au nya pulai baru dah kitai peninga ngenang anak mit anak ke dibuai Jelian tadi nyau udah mega sehari semalam tudah nya kediri-diri belangkau meh nya dia. Nadai nusu apa semua. Au indah enda anak. Mit ke meruan dijaga diintu kitai pen agi meh ulih deh. Utai ke bukai ke deka nganu iya tadi ngasai ka namin nya bisi dia. Enda ibuh sebut ka agi anak ti iya kediri ba langkau mit nya gegerak senandang baka nya deh ti benung nyabak. Ngujung ke idung siku jelu engkuli bisi ngemau siti bau ti iya jarang disium. Tak bau anang mensia ti bisi ba dalam langkau. Jelu enti deh lalu benung mansang mega nyubuk langkau mit nya. Pemakai ke jarang bisi ba dunya kampung puang. Au datai jelu ngulai enti deh ba langkau. Iya enti enda chamang deka merechuk. Baru deka ngekechit enti deh. Au jelu enti deh. Au nyangkam anak mit nya peda pala iya tak putus baka ke dipumpung. Nemu ka ngerebut pemakai aku jelu ke baka dek nya. Aku ke dulu agi meda aku meh ngempu anak mit nya. Pia ku munyi nyawa utai bejaku ngerayap nurun ari pun kayu siti. Nya meh antu ke benama antu Gerawan da peninga. Antu ke nguan endur nya dia. Hah dah lama udah enda makai isi mensia. Nyamai amat tu legi. Pia deh ku iya bejaku seraya ke nyilak ke atap langkau mit nya. Apo nama gamal anak mensia tu tai nyelai. Ku iya bejaku ninga laban ke tekenyit meda gamal anak mit nya. Ijai pen gamal sebaka sai nya tadi meh sebut ke isi mensia. Ku iya bejaku lalu nyapai anak mit nya. Oh deh perangap ke iya nyuma ti naka mesai-mesai ka ditelan iya segala-gala meh kenu ku anak mit nya tadi. Baru aja kenu antu. Gerawan tadi deka nagup anak mit nya. Dinga tak semiup munyi utai mansa. Peda anak mit nya tadi udah nadai agi ba pegai jari iya. Sapa nya tadi? Sapa ke bangat berani bisa ngerebut pemakai aku? Pia dek ku antu gerawan nya bejaku. Nyau nya belingas madi kiba kanan begiga ke anak mit nya tadi. Tu aku. Udah buta deh pia. Nyau enda lansik agi. Pia ko nyawa orang nya nimbar iya. Malik entu gerawan tadi ngagai tunga orang ke bejaku nya dia iya meda siko petuai orang benung deh degi ngerenut anak mit nya. Beri kitu ke pemakai aku nya, ku antu gerawan nya. Au enda chechamang deka ngerampas anak mit nya ari kerendut apai tuai nya. Nyadi aku meri deh anak mit tu. Aku ke dulu meda aku meh ngempu iya. Ku apai tuai nya nimbal. Engka pa ti utai ngenyai nya. Ka dipajuh adi pia ku antu nya nganu apai tuai tadi. Kapa ti ka nemu deh ku apai tuai nya ka nimbal baru. Ngeliat ati ke tudah antu gerawan tadi ninga ninga jaku apai tuai nya. Dia ngelung kechit deka nyangkam apai tuai nya. Apai tuai nya tadi mimit enda meh kebut dinga ti semiup aja dibiau kia ngagai tunga antu gerawan nya. Peda ada baka ke delampang tubuh antu gerawan tadi ketepak labuh ke tanah. Nya nemu diri meh tudah antu ke parai ne dipantap apai tuai nya ngena pedang iya. Enda sapa ti tu. Iya ga gamal ti tu enda baka orang bukai. Ku apai tuai nya bejaku merening mua anak mit nya. Tang nadai ngawa. Aku nadai anak. Diatu ti nyadi anak aku. Ku iya bejaku gaga da meninga. Aku nama aku tu Aning. Sapa nama ti tu nih? Enti ti bedau bisi nama. Aku ngaga ke diri nama. Ku iya bejaku baru. Bepun ari sehari tu aku ngangau ke ti ngena nama Damu. Iya manah nama nya Damu. Pia deka apai tuai nya bejaku lalu ketawa kediri semayai jalai. Au nyau meh tudah Damu dah peninga dibai Aning. Petara agi nyangkung tudah seput Damu. Au diatu Damu ukai anak jelian agi nyadi Damu diatu nya udah bapai ke Aning. Au nya alai kitai ngetu ba ditu dulu bai aku peninga au. Bisi awak ila aku datai baru nampung iya ke kitai ku nyuang ke agi. Nya alai nyajar aku peninga selamat beperindang. Au ku dulu aku terima kasih semua.